Hey guys, hi hello, amsok norokno ani YouTube channel o. Tini hingke chwng momo swnam lainai mwnai bai. Hingke yang o chwng aluk rugwi tonglaio. Aluk hingke tei obono pengwi hingke soup tikhlaiwi chwng bini bwtwi bai khe khainai. Hingke yang o hingke chini moja ready wngjak guys. Nahari busu borok ba. Hingke iko bo chini momo swnamnai kwrwng phaijak. Hingke swnamwi pai norok bai malainai. Tabuk hingke chwng ready khailai, ready khaima norok phunai hingke naitokna momo chaya. Hingke momo rok swnamwi phunukya rok balukha, hingke tini khe chwng kisa swnamnani bo kisa mood phaijak bwla, hingke aboni bagwi swnamwi phunuknai norokno, hingke choli naitokni ani vlog no. Norok bo swnamwi chana khe chai mano nogo, hingke hai phano norok ta sauce rok nango, hingke chwng khe tini sauce khlainani hingke chwng chutney se khlai sinai moso kwthwini, hingke abono ang khe aswk kaham khe rwngya kho, hingke mwnai rwngphu hingke bono swnam rw sinai, hingke ang bo swrwngwi nai sinai ta, hingke norok bo swrwngwi mano, naina muchungkha hingke puilani simi paithak jora chaywi nai tongdi. Guys, wait. Kirijakha. Mo mui boksai rwkha. Tok pengmani. Omo chwng tabuk tela lainai. Tela lainai. Bera lainai. Oh, bera lainai phu. Berainai phu. Gaya kha alu mungkha se ready. Chwng khe tini momo bisingo danani bagwi alukno rugwi tabuk paste khai tongo. Hinkhe abono paikha hinkhe chini tok bahan munkha hinkhe chwng oro gura gura khe rawi mix khai rwnai. Hinkhe tarpore hinkhe chwng momo gula sinai ta, bela sinai ta, bela da bo. Ang muitu mani tamo hwnwi saimanya, muitu pogwi thango. Hinkhe o jaga kisa norok bo saimannai je momo swnamwi chanai rok wngkhe to, hinkhe jotono samwi manya, amswk sana nangya ta. Hera momo tam tam rw. Simple momo ta simple. Desi momo. Desi momo hai bhai. Aap log khana chahe to bana kar kha sakte ho. Alu bai mix khainai, alu bai, alu bai. Piyaj hai, piyaj, onion. Ini gimana kamu? Asung. Boni color rwjak kahim belai. Ha, rwjak ya. Amo khai, mane, kisa kwthwi color kahim do. Gahai mung muti clear wng hai ma tongkha. Boni. Mau khani phun. Koi bosor khana? Ang majin pass ni maman, ang 2020 o majin pass on. Ako 2018 da khomo? 18 singa. 18 si. 18 bosor nga. 18 si. 2018 o majin pass wng nangmani. Ani mukumu amani. Okay, ya. Tong tak kisa tong tong bini buti ong khaja. Engka mala pine. Final guys, momo. Coba mantap. Tamo wngwi tong? Khore. Bek ni khe bo. Ki kisa rwdi. Bisi khe rwdi. Omang chanai bisi khe rwdi oro gudum. Aspan sini kala khwang thipen tini. Mayo kin masik ja. Ma tong sa tong lagi sa jaga sa jaga kate. Bo khena ne, khena ne. Omo ta kare sido vlog o. Mai khode. Ang khe mai khode. Ma ma lagi khwang la khibi ba thu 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 ne. Ni no mama kachai da ba. Thusai nai. Momo sama nai. Bom twi swnamo bo nwng khai sitra ma khai obo. This is China momo. Mane kambi swnam di kambi khe. Wngkha abo, abo, abo ang slama da phunui do bai. Abo chaya. Ami mokol ni hiru mar khai tani bo. Finally guys, chwng tabuk momo swnamwi tongo, yango hwnkhe momo ni sui. Tamo. Baksa boksa rikha joto. Mokha mun thokta. Strong. Ui, ama. Kelas suka. Adu khe tini tlangjak sinai. Cha! Adu ne? Nuk ta khaini swngjara hai bai. Borok bwtharjakna hinwi. Adune, I love you. Aduni. Aduni. Ar tang de. Aduni. Phap sare. Sai thain phapat. Photo, ide, i goklong boroni photo. Goklong boroni. Goklong boro. Adu. Aduni. Ini thabo. Sare. Kijak to thabo. Aduni. Aduni. Aduni, তোর নাম। Aduni, Aduni. Aduni. Warsa hwno. Aduni. Kijogo. O ang ko motok di hingkai bini bwsak. Aduni. Ta kijo hing thosa. Khai phila. Yang khai phila. Adu? Adune. Kun khaya? Ah, risk to. Nini gana phata phai na? Ah, malik mai khande. Adune. Ma. Adune. Ma jang lakhe. Ei, o totora, o totora ni. Ei, yakung tarang khun ta. Ado. Ha, tharang. Ei, ado ni, ni dol to, ni dol. Ei, ko ni dol. Ei, ni dol to. Adune. Phai phai khatar bo, khulai sene. Ei, ko ni dol to, yong tong de. Khulai sene. Ha? Tai gan tlang ta. Hai ta la tharuk na. Ei, ei, da bathana ne. Ei, ei. Bathan da. Iko ro twi tongo. Kol. Kamai. Duro. Tai riliya wagra loke. Ma kabo belai. Wa uri siriliya. Uri sile. Mwkhang khe nai gana bini. Adu, ang kap tongo bwkha. Adu jaitese ka adu. Ta ta si loki, bwkha ba, bwkha phatin nai ani, tamnani. Bongni pharan ade hingke na. War klang thon thon. Adu. Oh, ebare kurang. Nari kap tak.